Ka fale pahnih he nihin hi bantukin Pathian a ṭhatnak kong van chim ve dingah caan ṭha ka hmuh ruangah Bawipa min ka thangṭhat. Pakhatnak ah hika zawn ah CEC te kan pastor Sia David siseh ka ṭuanṭimi ka hawile nan zapi te keimah nakin senior lawng te nan sinah tiin tukum ah zeiti si paoh ah nangmah nih tete na kan khampiak ko lai tiah nan ka ti caah nan caan sunglawi nan ka hoih caah kai lawm tuk. Mucal hlei ahcun rian kan ṭuanṭinak ah kan zoh hna i nanmah nih cun ngakchia tete lawngte kan si nan ti na tein kan upat taktak hna. A ruang cu dawtnak timi ah hin pekchanhnak a um. Mu cucu dawtnak tel lo in cun pekchanh khawh a si lo. Nan i pekchanhnak vialte ka zoh tikah dawtnak lo in a si kho lo timi hi kai fiang tuk. Zarhchiar te hawinak in tuan deuh nan rak ra i zarhchiar te hawinak in tlai ah nan lawi. I upat lo awk nan ṭha lo, kan upat tuk hna timi kha van chim chap ka duh si. I tuzan nihin chun ah hika zawn ah Stanley security ka rak ṭuan lio ah khan Stanley hi inn hnu lei ah hin ka dawi tawn i a bawngbi hi a toka tiang in hin a vei i a chiah i ka fa cu a si i ka dawi i pull up your pant ka ti i zeidah ka bawngbi cu zeidah a cang ti a tla cang lai khah ka ti tawn i gym ah cun kan pa fa in kan a dawi tawn i nihin ah hika zawn ah Pathian ṭhatnak kong a chimmi ka hmuh tikah kai lawm tuk hringhran. A chim bantukin Pathian nih hin a tuah khawh lomi hi zeihmanh hi a um taktak lo timi hi kanmah tunai ka fanu Van Ṭha siseh, cousin Stanley siseh, keimah siseh, kanmah lawng an si loin cousin a ṭhumi vialte kan u le kan nau vialte zong nih hin nan rak hmuh hrimhrim lai timi hi zumhnak ka nei. Bia saupi ah ka lut ti lai lo i nihin ah hika zawn ah Sunday school chimh ding ah caan kai pe ve ko lai tiah Sunday school room lei ah ka rak i thawh ni in Pathian nih bia a ka chawnhnak mi Bible catlang ummi ka nunnak ah hin mu cucu Bible catlang nih cun atu le tu te hin a ka chawnh ṭhan lengmang. Ka nunnak a ka sersiamtu Bible catlang a si i ka fale sinah cun class tanghra kan class chungah mi hi fakpi in ka chim. Hika zawn ah combine service kan neihnak zong ah ka chim cang i atu hi hika zawn ah Pathian nih caan ṭha a ka pek ṭhan i nu le pa sinah chim ṭhan ding hi ka thinlung ah a um ngaingai. A ruang cu atu nai ah Sia Ellen nih a van chimmi ah khan kannih cu titoihtu kan si i nu le pa cu thlaici a thlatu nan si a ti i mah ka zawn te kha van remh chih ka duhmi cu zeidah a si ti si si ahcun a cheukhat kan fale cu nu le pa nih inn ah thlaici ṭha tein nan rak thlak piak hna i hika zawn ah ti kan toih hna i an i dawh tuk, chimh an ngai tuk. Natin an zapi in an si thlu lo. A cheukhat cu hika zawn bak ah hin thlaici kan tuhmi hna an um. Maw cu Pathian bia cu kan tuhmi hna an um. I inn ah an rak lawi ṭhan tikah nu le pa nih maw cu kan tuhmi thlaici cu ti rak kan toih piak loin a dong tete nan rak kan sih piak sul lai ti hi ka phanh tikah hin ka thin a phang tuk. Maw cu ruangah cun nu le pa nih kan theih hnga dingmi ka fale ka chimh tik hna ah Sunday school khan ah kan chimmi Pathian a ṭhatnak kong, Pathian bia kan chimmi hi inn ah nu le pa hna nih zei ka ti lai, thlaici nan rak kan rak tuhmi te kha ti nan rak kan toih piak ve ding ah tlawmpal te hi ka zun hin forhfialnak chim ka duh si. Ka nunnak ah mi hi Genesis chapter 1 verse 26, 27, 28, 29 le 31 mi nih hin ka nunnak hi a zapi tin a ka thlen. A dang Bible ca kong hi ka theihmi hi a tlawmte. Bible ca zong ka rel thlu kho lo. Natein ka relmi maw cucu Bible catlang Bible ca nih cun atu le tu in ka nunnak ah bia a ka chawnh ṭhan i ka nunnak hi a ka thlen ṭhan lengmang. Ma cucu nihin ah ka fale sin zongah fakpi in ka aupi mi si. Keimah ka nunnak zong fak pin a ka thleng lengmang mi a si. Ka nu le ka pa sin zongah, kan nu le kan pa sin zongah chim ṭhan ka duhmi a si. Zeitindah a ti ti si ahcun hika zawn ah hin Genesis chapter Genesis a ngan pakhat a hme pakul le paruk ah cuti cun Pathian nih atu cu minung kan ser cang hna lai i kanmah mui an keng lai i kanmah he kan i lo lai tiah a ti. Nihin ah chimh kan duhmi hna cu u le ka nau hna Pathian mui a kengmi nan si. Nan thei bal sual lai lo ti hi ka phang tuk eh mi hi bia hi. Mi hi bia ka theih hnu ah hin Pathian mui a kengmi ka si ti Pathian nih amah he lo bak in sermi ka si ti kai theih hnu lawng ah hin dakaw thla lian cin ka sinak hi kai theih cu. Ma cucu Bible ca ka rel dih hnu in cun dakaw a zia mi hi keimah hi Pathian nih amah mui in lo in sermi ka si i ka nunnak ah hin a zia zu le sa le kuak le a phunphun in hin ka khahter timi hi a pakhatnak ah bia a ka chawnmi cu ma cucu a si. Mi Bible catlang ka rel ka rel dih bak in hin ka tuahmi cu ka zu dinmi ka kuak zukmi kunpawng ka khaimi kunya ka khaimi pawl vialte lenglei lenglei i ka mui a ka chiattermi vialte hi mihi Bible catlang tein hin a ka hlonhter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A ruang cu Pathian nih amah mui lo in sermi ka si ti ka theih ruangah a si. A voikhatnak ah cun kai fiang ve lo na tein ma cucu bia cu theih ka duh ruangah Bible ca hi pakhat hnu pakhat in ka kau i ka rak rel lengmang ka rak rel lengmang i khuazei ah confirm ma cu bia cu ka nunnak ah a nung dingah confirm a si ti a si si ahcun Korin kuat khat a ngan pathum ka phanh hnu lawng ah hin dakaw mi bia hi ka nunnak ah a nung cu. Korin kuat khat a ngan Korin kuat khat a ngan pathum chungah zeitin thla a ti ti si ahcun na pum cu Pathian biakinn a si e a ti hnu lawng ah hin aw ma cu cu hnu lawng ah cun kan nunnak ah mi bia hi active a si. Ku le kana hna ka chim duhmi cu Bible ca pakhat kan rel tikah ma cucu bia nih kan nunnak ah bia a chim na tein kan nunnak ah kan i nunpi khawh lomi hi ma cucu bia cu a thuk deuh le a kau deuh in theih hngalh kan duh lo i kan kawl lo ruangah a si. Ma cu hnu lawng cu ma cu lawng cu a si lo. Ka nunnak ah ma cu cu teinak a ka pemi cu ma cu cu Bible catlang cu a si ka ti na tein kan nun chimh than ding kan nun remh than ding paohpaoh ka thil ka ton tik paohpaoh ah ngaihchiatnak ka ton caan ah teinak hmuh ding caan ah siseh ah ma cu bantuk thianghlim thianghlim nun kan timi bantuk ah siseh a phunphun in ka nunnak harnak ka ton ṭhan tik paohpaoh ah mihi bia in hin Pathian nih bia a ka chawnh ṭhan lengmang. Ma cu ruang cun nihin ah ku le ka nau hna sinah chim ka duhmi cu Pathian nih amah he lo in sermi kan si nan si tiah kan ti cang ka te theih kan herhmi hi Pathian cu ahodah a si Pathian ka lawhmi hi zeite Pathian hi ahodah a si timi hi kan thei lo hrimhrim. Zarkhat voikhat kan rak ra i hika zawn ah kan pale nih thlarau lei in Bible ca an kan cawnpiaknak mi lawng an theih khawh a si lo. Ma cucu Pathian bia cu theih Pathian aw cu theih na duh bak a si si ahcun Bible ca na rel bak a hau. Ma cu lo ahcun ma cucu Pathian sinak cu na thei lai lo i ma cucu Pathian sinak kan theih lo chung paohpaoh cu kanmah zong kan sinak kan i thei lo. Natein ku le ka nau hna Pathian sining hi ka theih i Pathian he ser a lo in sermi ka si ka ti natein nizan ah tete kan khang hna lai mu. Lift ka mong i lift ka mong nak ah an a ka au i a ka au mi pa cu tun hle he a si. A tun hle pi hi a puam tuk i ka motor chungah hin zeitin hmanh ai tlum lo ding a si. Ka lung ah patuk a rak chuak mi cu ka zam tak lai. Ka zam tak lai, ka kal tak lai timi hi ka lung ah a chuak cu. Kul ka nau na. Piangthar te ko ka si ko. Ka chimmi bia hi mi hi Pathian Pathian nih amah mui lo in sermi ka si timi kai theih kai theih tikah ka chimmi bia hi kai thim. Ka tuah dingmi hi ka thim. Macu bu ahcun cu bantuk thil ka ton tikah ka chungah ka thinlung ah rak chuakmi cu ka kal tak lai. Mah pa hi ka kal tak lai. Cu lo cun ka chan vialte a ka ei dih lai. A ka auhmi hi fangli le pianga man lawng a si. Fangli man lawng a si. Ka va thlah ding hi minute 5 hrawng te lawng a si ko natein Ka zam tak lai timi ka thinlung ah chuak cu. Natin a ka timi cu rak ka kal tak hlah. Kei nangmah hlan ah hin minung pahnih nih an ka zam tak cang e a ti. Rak ka bawm ko a ti. Innka ka hon piak i a rim a nam ngai. Accident a tong i a kup a khup pahnih in a kiakmi a si i therapy a kalpi ding a si. A rim zong a nam ngai. A hnu lei ah ka ṭhu kho lai lo, ka khup a fak a hmai lei innka rak ka hon piak a ti. Natein Thiang Thlarau nih a ka chawnhmi cu misifak maharsa bawmhnak ding caan ah na bawmh hna lo ahcun zeitindah nangmah cu bawmh ve na si lai timi hi ka thinlung ah a rak ra ve lengmang. Mu cu ruang cun innka hi ka hon piak i ka tuahpiak duh tuk ruangah a si lo, Pathian ka ṭih ruang tu ah a si. Pathian ṭih hi tha a ba tuk u le ka nau hna. Pathian ṭih hi tha a ba tuk kan chimh hna lai. Mu cu ruangah cun atu ka chim dingmi hi Pathian ṭih si lo tu in Pathian nih an dawt timi kong tu hi ka chim te lai dingmi cu mu cu a si. Pathian ṭih cu tha a ba tuk. Pathian ka ṭih ruangah innka ka hon piak na tein ka thinlung tha a dam lo cu. Ka kaiter na vei hi na na ṭun hle hi khing a ngah lo i zeilo ve cu XL na auh hna a hau lai ka ti rih ka ṭin cang hnu ah mu. An hu lei ah hin rak ṭin a ka ti a ṭun hle cu an hom tuk i an hu lei ah van ṭin ding an ka motor tan shin tuah ṭhan a hau. An hu lei ah cun ka ṭin piak i ka ṭin piak bu in hin ka thinlung khi a nuam lo natein ka rak lut i a chung ka ṭhut cang ka te a ka timi cu zeidah a si ti si si ahcun Khrihfa na si ti kan theih a ka ti. Khrihfa na si kan theih a ka ti. Zeitindah na theih ka ti. Na tuahmi thil khin na tuahmi thil kan zoh ah hin ka theih a ti. Keimah cu Khrihfa ka si lo ve ti. Pathian mi ka si e a ka ti. Pathian mi ka si e a ka ti e. Mah cucu Pathian mi ka si e a ka ti mi nih cun ka thinlung ah hin tihnak in a ka khahter. Zei ruangah ti si si ahcun mi hmai ah ka rak chuah tikah hika zawn ah thil ṭha te le vei te kai thlolh i nan hmai ah cun a thianghlim ngai te le a ṭha ngai te kai lawhter lengmang na tein an hnu ah khika zawn ah ka va umnak mi ah khin ka nunnak keimah tein kai hmu. Mu cu bantuk Khrihfa cu kan si hna ku le ka nau hna. Hika zawn ah ku le ka nau hna keimah bantuk minung nan rak um ve sual a si si ahcun hika zawn hin fakpi in thazaang pek kan duh hna. Pathian nih nangmah cu amah he lo in sermi na si i Pathian cu khuazei ka hmun hmanh ah ai thleng bal lo. Khuazei hmun hmanh ah ai thleng bal lo. Mu cu cu kan i thlen lo hnu lawnglawng ah Pathian nih thluachuahnak an kan pek lai. Mu cu cu mu cu ka zawn ni mu cu ka ni thengmang te ahcun ka motor chung thengmang te ahcun mu cu cu Pathian nih a ka chimh. Mi hmai i na dir i na ṭhut lio le hika zawn hmun ni mi bawmtu dirhmun na dir lio i na, na sining ai lawh hlan chung paohpaoh cu thluachuah kan pe lai lo timi a ka chimh. Ka ṭhu i ka ṭhut cang ka te ka timi cu Bawipa rak ngaithiam. Na hmai ah hin ka sual zungzal. Ka sualnak hi ngaihthiam lo, ngaihthiam, ngaihthiam cawk a si lo. Motor sharing ka tlaih i ka kal hlan ah ka timi cu mu cu a si. A ka zoh i zeitin thla a ka ti na thei maw? Mah cu pa nih cun Satan nih a ṭih bikmi cu e ti sualnak kan tuah paohpaoh ah Bawipa rak kan ngaithiam kan timi hi a ṭih bik e ti. Kule ka hna nan fiang hnga dak maw? Satan nih a ṭih bikmi cu a ti sualnak kan tuah paohpaoh ah Bawipa rak ngaithiam ko law ti hi a ṭih bik e a ka ti rih cu ka pawngah a ṭhu le zeitin khan na theih Pathian sinah thla ka cammi ka ti kan chimh cang kha keimah cu Bawipa mi ka si e ti I'm the man of God. Kule ka nau hna, fakpi in thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian he nih amah he lo in sermi na si ruangah Sunday kan rak ratmi lawng ni lawng hi amah mui a lo ding kan si lo. Kan umnak miphun pokpok ah hin amah mui kan keng peng a hau. Ka fale sinah ka chimmi cu kan class chungah Pathian cu zei bantuk Pathian dah a si? Pathian amah mui lo dingin lo in sermi kan si ruangah ma cucu Pathian i a sining cu kan theih a hau i ka fale kha rak phek tuah u. The identity of God, Pathian a sining panga in kan chim hna lai ka ti hna i ka fale nih an ka phik piakmi lawng te a si. Keimah nih ka phikmi si lo mu. Pathian cu pakhat te lawng a si a ti an ti ka fale nih. Ka fale right, ka fale kha nan theih ko te kan chimmi kha Pathian cu pakhat te lawng si. Pathian cu pakhat te lawng si zeitindah keimah cu Pathian Pathian he ai lo in sermi ka si ka si tikah khuazei zawn ah dah Pathian he kai lawh timi kan theih dingmi cu keimah zong hi keimah pakhat te lawng ka si. A dang thla lian cin an um ti lo. Ku le ka nau zong nangmah bantuk minung an um ti lo. Pathian nih a timi cu mu keimah tein kai zoh i ka sual ka sualnak a tam tuk tikah keimah le keimah te hin kai fih tuk tikah thlalang hmai ka dir i kai zoh tikah ka mit te hi ma te hin um deuh selaw min ta hna rak si ning law asilole ai pai mi hna ka hmuh tik hna ah paih hna hi rak ṭhawng ve ning law hla a sa thiam mi hna hi ka hmuh tik hna hla hna hi sa thiam ve ning law kan pa le hi ka zawn ah hi thong thong te pawl hna ka cungah hin an dir le thawngṭha bia an chim tikah tangin ka ngaih tik hna anmah bantuk hin thawngṭha hi chim thiam ve ning law ka timi keimah le keimah tein kai duh lo nak lawng tein ka khat. Keimah bantuk nan rak si lo ahcun Pathian thluachuah pekmi bak nan si. Pathian thluachuah bak nan co lai. Keimah cu keimah tein kai zoh tikah pakhat hmanh kai duhnak a um lo. Ka fanu ka fapa hna cung zongah ka lung a sau lo. Mi cungah cun aw nem tein ka fale ka fale ka nupi nih a ka timi cu a zia na tu le na fale na chawnh tik hna ka dawt le na ti hna le na fale cungah hin bantuk hin na thin hi a chiat e a ka ti. Keimah te cun kai thei lo. Ka pawngah a ka chimtu an um le van ṭhat ngai si cang. A rak phanh ka kha khi ka zawn ah kan kan ṭhu le keimah tein ka duh tapaoh in ka tlonlennak caan cu sau tuk ko. Keimah tein a ṭha bik ah kai ruah le kan van ṭhu le hla kan sak lai te kan kan van dir le hla kan van sak le lai nun pin ka sak le a kiu bak takuk a ka sak na sak mi a thang tuk a ka ti le ma cu i ka tlung chung i a puk a chuak mu cu oh Bawipa ka pawng ah a ka remh ding minung na ka chiah piak sang ca ka pa kai lawm ka ti. Ka chim duhmi cu keimah tein a ṭha ko rua, a ṭha ko rua tiah ka rak ruah hna i keimah le ka cang tein cun ka rak tuah khawh ngai ko rua ka ti na tein ka nupi nih a ka timi cu na fale sinah bia na chimmi a hrang tuk ee, hawi dang sinah na chimmi ha ai lo lo ee a ka ti. Mucun ha zong cu ku nu le ka pa hna, ka u le ka nau hna kan remh a hau. Kan fale sinah in awnem kan chim a hau. Biakinn ah an rak phan le Pathian cu dawtnak a si mu. Sual ngaihchihnak hi Pathian nih a duhmi a si. Pathian ṭih cu fimnak hramthok a si tiah kan chim hna le inn ah an rak phan le nangmah nih na duh tapaoh in a hmai ah kuak na zu khaini na hmawm rih ahcun zeitin cun tla kan fale cu zeitin cun tla an rak ṭhat khe lai. Nan rak i sik peng lengmang ahcun zeitin cun dah an ṭhat khe lai. Keimah pi hmanh nih dawkaw ka fale hmai ah ka fale pakhat le pakhat kan i daw hna lai mu. Mu cucu dawtnak umnak hmun ahcun Pathian a um tiah ka ti hna le inn ah ka fale sinah dawtnak ka ngeih lo ahcun zeitin cun thla mu cucu ka chimmi bia cu do catlak khawh lai. Mu cu ruang cun kan toihmi an tam ci, kan toihmi kan toihmi kan cinmi ma cucu an tam ci hme te cu inn a rak phanh tikah thlaici ti nan rak kan toih piak tikah ma cucu a seihpin cu rak kan lawng piak ti hlah u. Ma cucu ma cucu ma cucu poison hang cu rak kan toih piak ti hlah u. Ma cucu nai fiannak hnga ding caah hika zon Sunday school i kan aumi Pathian he ai lo in sermi bak na si timi hi nangmah le nangmah in nihin ah van i chim ta tuah hna si. Kan pawngkam ummi, kan pawng ummi kha pakhat cio in nangmah hi Pathian he ai lo in sermi na si tiah van ti tuah hna si. Ku le ka nau hna, ningzak lo tein van ti ko u, van i ti ko u, van i ti ko u si. Si, Pathian he ai lo bak in sermi kan si. Ma cucu na rak philh sual lengmang ruangah, ma cucu kan rak theih lo ruangah, kan nunnak ah activate, ma cu bia cu activate a nun lo ruangah, hika zawn ah inn ah kan rak phanh tikah kan fale nih an duhmi an rak tuah tikah ma cucu dawtnak thinlung he rak si ti loin a seihpin tu kha ti tu kha kan rak lawng piak lengmang hna. Kule ka nau hna, hika zawn ah hin khuaruahhar a simi cu mu Pathian hi amah he lo in a sermi ah, okay, atu nai ka van kalmi ah khan pakhat ka van kal ṭhan ta lai. Ka fale cu ka hal ṭhan nai kha cuti si si ahcun Pathian identity cu zeidah a si, zeidah a si timi kha ka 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 kha ka ti hna. An timi cu Pathian cu a thianghlim tukmi a si an ti. He is holy. Pathian a thianghlim tuk. Aziah nang le kei teh kan thianghlim ve lo. Pathian nih amah he lo in sermi kan si a ti ṭung. Aziah kan thianghlim ve ṭung lo. Hika zawn ah a bupi in minung pathum pali in kan i theih hngalh deuhmi sinah kan ṭhun kan ṭhut hna tikah aa zei ka ti lai bianuam kan sai hna ti ngaih a nuam lomi bia kan hna zong kan chim hna ti kan thinlung chungin thianhlimnak pakhat hmanh a um lo. Mi kan kan pum le kan leng le cu a thiang ngaimi kan lo na tein hika zawn ah kunya a khaimi kuak a zumi lawng a si lo. A dih ka in keimah nih atu i ka doh lengmang mi ka ral cu kunya le khaini hi ka ca rak fawi tuk. Mi hi Bible ca cang tlang khat te nih hin upside down a tuah. Natein atu hi ka tei khawh lomi cu ma cucu chunglei thianhlimnak chunglei i thurhnomnak hi ka tei khawh lomi a si. Mu cu ahcun ka piahtana mi cu mu cucu a si. Ni chiar te Bible ca rel piak ka hau mu cu caah cun ni chiar te thlacam piak ka hau. Natein kan chimh hna lai mu. A donghnak ah a phi ka chuahmi cu a donghnak i ka hmuhmi cu mu cucu thianhlimnak cu keimah nih thianghlim keimah nih hehchet tiah kai zuammi tu rak si loin Jesuh Khrih nih a thisen in a ka ṭawlpiak cia cangmi ka sualnak vialte ka thinlung vialte kha Jesuh Khrih thawngin mithianghlim ka si ti kai zumh ti ka cohlan cang ka te ma cucu thianhlimnak lei lam cu ka panh thluahmah ma cucu Jesuh Khrih nih vancung ah Pathian sinah a chim lengmang mi cu hi pa hi ka thiang ka ṭawlmi a si a thianghlim a ti Pathian nih na thianghlim bak a ka ti ma cucu bak ahcun ka thi a thianghlim mi ka si ma cu ruang cun na minung sinak in zeitik hmanh ah na tei kho lo a thianghlim bakmi na si aho mithmuh ah Pathian mithmuh ah thianghlim bakmi na si. Minung nih na thianghlim lo an in ti zongah a poi ah chia hlah. Natein minung nih na thianghlim lo ti an in ti chung paohpaoh cu Bible ca rel le thlacam Pathian bia Pathian thiang thlarau in na khah lengmang a hau. Maw cu tu cu na philh lo dingah a herh tukmi a si. Mucucu mucucu nih cun dakaw Pathian hi a thianghlim tukmi a si timi nih hin dakaw ka kuak te hna ka khaini te hna cu a ka hlamter ko cu. Okay, pakhat ka kal rih lai, a can sau tuk ka la lai lo. Pathian a zi a ci tukmi cu zeidah a si ti si si ahcun zeidah pakhat in van chim rih u ka ti. Zungzal a nungmi a si ti Pathian. Pathian cu zungzal a nungmi a si. Kule ka nau hna, zungzal a nung dingin Pathian nih an kan ser ve mi hi nan na thei maw? Zungzal a nung dingin Pathian nih an kan ser ve mi, Pathian he lo in sermi kan sinak ah hin a tam tuk te na a sinatein ka fale nih an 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 phekmi ah an phekmi chung tein van chim zungzal a nung dingin sermi kan si. Mah cucu khuazei ah dah zungzal cu kan nun lai? A zici mi cu maw cucu a si. Gospel kan rak ti lengmang mi, gospel kan ti lengmang mi Pathian nih Jesuh Khrih vawlei ah a rak tum hnawhnak, a rak tum hnawh chan zong cu maw cucu zungzal na nun ding mi kong ah hin a rak tum mi a si. Pathian nih a rak kan ser cang ka tein zungzal nung ding nan kan ser cang. Natein Adam le Evi nih Eve le Adam nih Pathian nawl an buar cang hnu ah na duh zong duh lo zong ah nang le kei cu zungzal hell ah a kal dingmi kan si. Maw cucu zungzal hell ah a nung dingmi kan simi cu Jesuh Khrih nih a duh lo ruangah hi vawlei cungah hin a rak ra i khamh dingah kanmah aiawh ah vailam cungah nunnak a pek hi a si. Maw cucu a zummi paohpaoh cu zungzal nunnak vanram ah kan nung lai i a zum lomi paohpaoh cu zungzal thihnak thihnak a si lo maw zungzal nunnak hell ah kan nung lai. Maw cucu pahnih cu a si. A zihci tuk. Maw cucu kai fian tikah hin ka fale zeihmanh ka tuahpiak kho lo hna natein maw cucu thim ding lam hi an thim kho sual lai lo. Zungzal nunnak vanram le zungzal nunnak hell ram mei hi lam pahnih te an thim kho sual lai lo ti ka phan tuk ruangah hin ka tlamtlin lonak ka santlaih lonak vialte kaltak in ka fale Pathian hi mahi bantuk Pathian hi a si an kan daw tukmi a si timi chim ding ah hin zarhchiar te ka rak i thawh ve tlam ka tlamtlin tuk ruangah a si lo Mu cu ruangah cun ka nu le ka pa le hna hika zawn ah fakpi in thazaang pek kan duhmi hna cu kan nunnak ah zeitik hmanh ah kan rak philh lo dingmi ah Pathian nih amah muisam keng in sermi kan si timi hi nan rak i philh lai lo. Mu cu lawng cu a si lo. Pathian hi ser sawsawh in an kan sermi a si lo. An kan ser dih hnu ah zeitindah a tuah ti a si si ahcun thluachuahnak an thluachuahnak a pek e a ti kha zoh u. A hme 28 ah khan thluachuahnak a pek. Pathian nih hin ser sawsawh in sermi si loin Pathian nih thluachuahnak pekmi nu pekmi pa na si. Mu cu cu lawng cu a si lo. Thluachuahnak kan timi ah hin thluachuahnak hi phun dangdang a tampi a um. Mu cu lawng cu si loin nifatin te rian kan ṭuanmi, kan kawlmi, kan hawlmi ruangah hin Pathian nih mi vialte hi an rak tuah lai ti a theih dih cang hnu ah Pathian nih hi pawl an tuahnak hnga lo ding ca tiah ei le din ding thingthei phunkip cinthlak phunkip thluachuahnak mu cu an a pek an kan pek rih. Mu cu zong cu zeitik nan nan philh lo dingah ka duh ka duh ngaingai. Mu cu lawnglawng cu a si lo ku le ka nau hna. An zoh an zoh le dakaw nangmah nu keimah papi hi fut a tlai tukmi keimah nu ke nangmah papi hi dakaw an kan zoh le as kan sermi hi ka lung a tling tuk a ti cu. Pathian nih a lung a tling tukmi na si cu. Pathian a lung a tling tukmi na si. Pathian nih lungtling tein an sermi na si. Accident zong in an sermi na si lo. Ma cucu na nunnak ah na nunnak ah na hngalh zungzal ding cu minu mipa nih na nunnak ah an lung an in tlinh lo zong ah lung a ka tlinpitu Pathian ka ngei ti na rak philh lo dingah fakpi in thazaang pek kan duh hna. I ku le ka nau hna atu nai ka bahram thok i ka rak chim cang bantuk in khan hika zawn ah ma cucu nangmah te nihin cu ka chim cang i na rak theih ve cang si i kan fale Sunday school an rak rat i an rak kir tikah nanmah he ai loin nan ser hna lawng si loin thluachuahnak rak kan pek pek lengmang hna u. Kan innchungkhar ah thluachuahnak bia a tampi kan chim lengmang a herh. Ma cucu nin kan innchungkhar ah atu nai i kan fanu a chim bantuk in khan thlacamnak chungkhar pumhnak kan tuah lengmang hi a herh. Ma cu cu nin hika zawn ah sia siama te kan pastor te nan rak kan bawmh a si si ahcun kan hlawh hi a tling ko lai timi kha ka bia donghnak ah von chim chih ka duh si. E kai lawm tuk hringhran pakhat cio Pathian nih a thar in thluachuahnak in pe ko na seh.